Voilà, frères et sœurs, bonsoir à tout le monde et bienvenue dans la présence de Dieu. La kot nou ete, e Dieu li touzour prezan. Ce soir, c'est touzour enn privilez pou ki mo kapav aport laparol de Dieu. E le fait ki Facebook li mondial, donk, tou bann dimoun ki dan lemond, e Morisien ki aletranze, enn pe dimoun de partou. Ce soir, nou pas enn bon moman pou ekout laparol de Dieu, me avan nou ariv la, les nou rann gras a Dieu ansam. Voilà. Seigneur, c'est dans le nom de Jésus, mo anvi dir twa mersi ce soir. Lokazion to donn mwa, Seigneur, afin ki mo kapav aport to parol o mond. Seigneur, mersi pou sa loportinite la, sa mwayin la, Seigneur. E ce soir, tou kikenn ki ekout to parol, Seigneur notre Dieu, li pou ariv konpran, Seigneur, bann profonder de to parol. Mersi pou le Saint-Esprit ki explik nou zisteman, Seigneur, to parol. Mersi, Seigneur. E once nou konpran, Seigneur, se nou lavi ki sanze, Seigneur notre Dieu. Mersi, mersi ankor enn fwa, dans le nom de Jésus. Amen. Alor, kan zot zwenn nou, kan zot zwenn mwa, plizoumwin la, lor live, met enn ti not si mo kapav kone zot la. Voilà, fer mwa kone zot la. Voilà, c'est très bien. Mersi a Levi ki la. Mersi, Seigneur. E mo pou lir enn verse ce soir, Exode, le chapitre 3, le chapitre 20, pardon, le verset 3. Exode, le chapitre 20, le verset 3. Alor la, Dieu, li pe donn les 10 commandements. Li pou etabli les 10 commandements. E mo pe pran zisteman sa premie komannman ki li mete la. Li dir, « Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. » To pa pou ena lot Bondie devan mo fas. Sa verse la pou interes nou zordi. Bon. Dabor, kan mo lir sa, mwa, mo anvi konpran santiman Bondie lorski li pe dir sa komannman la. E dayer, li pran li an premie. Li pran li an premie. Mo ena linpresion ki Bondie, depi lanwit detan, avan mem lezom et kree lor later, depi ki Lisifer linn esey fer enn revolt dan lesiel pou pran laplas de Die, pou et Die, mo pa pli lwin, mo dir, li ti anvi met so zetwal pli lao ki Die. E depi sa zour la, Bondie ena, eski mo dir sa, enn lapenn, enn douler kanmem. Deski enn lot die, Lisifer anvi vinn enn lot die. E mo pa etone ki kan li pou donn bann anfan de Die sa lalwa la, sa bann komannman la, li met sa an premie. Li fer konpran ki vremem sa se so gran lapenn. Ki zisteman, ena dot die. Right? Me se pa ki zot existe an term de dot die, me se bann zom ki'nn fabrik sa bann die la, ki'nn etabli sa bann krwayans. Di moman ou krwar dan lot zafer ki le vre Die, ou'nn fer sa kiksoz la vinn Die la. Vwala enpe koman lide ete. Di moman ou krwar dan enn zafer afon, ou ena lafwa dan enn zafer, dan ninport ki zafer, hein, li vinn enn die lerla. Alor, vwala ki Bondie dir, fode pa to ena enn lot Bondie. Il me semble ki kan, letan li etabli sa premie komannman la, li pe fer lager a dot die. Li pe fer lager a dot die. E se swar, mo pou sarye set ide, koman Die li pe fight autre Dieu, li pe fight, li pe lager lezot die. Dayer, Ezai 44 bros nou enn tablo, kan Bondie dir koumsa, to bann zidol ki to pe fer, e enpe dibwa to aranz li, enpe dibwa to alim dife pou kwi to manze. Li bros enn bon tablo, e pou dir zisteman ki, pou demontre li pe fight lezot die. Lezot die. Vwala. Me selman, avan nou debat sa size la, mo ti a kontan fer enn sort de background ki nou bizin ena. Enn konpreansion ki nou bizin ena. Se swar, le liv de Job donn nou enn zoli tablo ki mo ti a kontan nou gard sa koman background. Ena enn lasenn ki pe deroule devan rido, epi ena enn lot lasenn ki pe deroule deryer rido. Mo pran le ka de Job, hein. Devan rido, Job pe gagn tout lamizer dimond. Zot konn tre bien. tou lamizer dimond, malad, perdi tou bann zistwar, et cetera. E enn atak di diab kareman. Me deryer rido, ena enn trik ant Die e lediab ki pe diskit lor lavi de Zob. Right? Ena enn challenge ki pe arive deryer rido. E set istwar de devan rido e deryer rido, les mo pou trenn li enn tipe, apre la mo pou al avek sa. Lager ki Die pe lager kont bann fo die. Mintnan, bann fo die, li kler pou tou krwayan dan sa mond la, ki ninport ki zafer kapav vinn ou die, ou sikse kapav vinn enn die pou ou. Demin, ou enn dimoun ki bien reisi, e sa sikse la, sa fame la, li kapav vinn enn die, parski li pou okip ou leker. Li pou okip ou leker. E tou seki kapav okip ou leker, li vinn enn die. Donk, ena pa zis bann die tradisionel ki nou kone, me boukou kiksoz ou kapav fer vinn enn die. Ou sikse, ou loto, ou lakaz, ou stati sosial, enn ta trik kapav vinn enn die. E mo montre kouma Bondie pe fight sa bann die la. Mersi Segner. Bon. Me mo ti a kontan gard sa background la avan. Si zot konn la, lezane 70, 80, kot la Reinhard Bonnke ti pe evanzeliz lemond antie, nou pou trouve ki an plin er, li pe evanzeliz lemond, me ena enn ti latant kelkepar kot ena bann kretien ki pe intersede, pe priye, pe amenn enn lager dan lemond spiritiel, pou permet sa reyon la enn reisit, bann Die manifeste li. Donk, nou trouve ena enn devan rido, apre ena enn deryer rido. Tre inportan nou konpran sa alabaz. Mo pran enn lot lexanp. Dan le Moyen-Orient, mo pa kone depi komie tan lager pe deroule. Depi Izrael kree, lezane 48. Lager touzour existe. Boukou bann prezidan de Zetazini finn esey met enn lord, zame zot inn reisi. Yasser Arafat ti zenn, li'nn vieyi, li'nn mor, li zame li'nn reisi met enn lape dan sa kwin dimond la. Sa se devan rido. Me deryer rido, mo ena linpresion se Die e Die. Le Die ki ena enn D kapital, vizavi bann die ki ena enn peti d. Se enn lager ant Die e Die. Se enn lager ant Die e lezot fors ki bann dimoun inn krwar, et cetera, et cetera. Alor, Lezapot sapit 10, dir nou koumsa, Zezi Kris al de lie an lie e geri tou bann dimoun ki sou lanpriz di diab. Nou trouve ki Lisifer, li vinn enn die la, li. Le dieu de ce siècle, li vinn enn die. Revolte, et cetera, zot konn listwar. E ki arive lerla, Zezi Kris ale pou detrir tou travay ki li fer, e an gerisan bann malad, e rann lib bann dimoun, bann oprime. Donk, nou trouve se enn lager de Die an Die. Enn lager de Die, D, le grand D, vizavi bann die, bann god and goddess, kouma nou dir. Mersi Segner. E mo kontan sa fraz ki Die dir a Adan, kisannla dir twa, kisannla dir twa to touni? Kisannla dir twa to touni? E me sanm ki Bondie inpe eg la. Enn lot kikenn pas par deryer, inn dir li sa. To tout ni. Wi. Die enn tipe egri kont sa. Trouve ki Die ena enn fight, enn lager ki li pe amene zordi zour, mo montre zot sa avek enn pli gran detay taler enn ti moman, ki li pe lager kont sa bann fo die la. E kouma mo dir, bann fo die, se pa zis seki nou kone tradisionelman, me ninport ki kiksoz ki ou krwar ladan, ou atase ladan, ou ena enn ferm konviksion ladan, li pou vinn enn die. Ou lafors, par exanp. Pa kone mwa, ou lintelizans, par exanp. Li pou vinn enn die. Bon. Mersi, Segner. Li dir, kisannla dir twa to touni? Mersi, Zezi. Ena enn zistwar ki mo trouv tre zoli dan sa Lazenez la, kot li dir li, kisannla dir twa to touni? Enn ti moman apre, mo trouv Bondie, li pe koud enn linz pou abiy Adan e Ev. Kouma dir, bann la bann viktim, e li pe sey rekonfort zot, li pe sey abiy zot, li sey pran zot swin. Trouve, Bondie pa abandonn bann viktim. Me selman kan li koz ek lediab, leserpan, lediab ki reprezante par leserpan, li fer enn zafer ase drol. Li sanz so fizik. Par rapor a Adan e Ev, zot inn fer enn betiz, wi, me zot mal abiye parski zot inn fer enn labiman avek lerb, et cetera, fey, et cetera. Me Die inn abiy zot avek lapo zanimo ki li inn touye limem. Bondie pe pran swin so viktim la, sa viktim la, la. Me ras Satan, li dir li, to kone to pou ranpe mintnan. Mintnan, mo konpran, si li dir to pou ranpe, vedir li pa ti ranpe avan. Eski ti ena lipie avan? Mo sipoze. Mo sipoze, hein. Mo pa pe dir mo kone, non, mo sipoze. Parski li dir to pou ranpe. E to pou manz lapousier. Manz lapousier, li ena enn gro meaning sa, hein. Satan pou toultan manz lapousier. Sa, kan li pe koz lor serpan, pa manz lapousier vreman. Li manz tou sort, lera, li manz tou sort zanimo, me li pe koz, to pou manz lapousier, li pe koz par rapor o diab, to pou toultan fer defet, to pou manz lapousier mem, twa. Vwala, vwala enn tipe sa. Mersi Zezi. Alor, e zot trouve ki ena enn lager ant Die e Die, ant le vre Die e tou lezot fo die. E di moman ou eriz enn fo die, ki li ou sikse, ki li ou posesion, whatever, ki vinn enn die dan ou lavi, hein, ki vinn enn die dan ou lavi. Ou lorgey vinn enn die. Ou lorgey vinn enn die. Trouve? Die pou abat sa. Lager la inn deklare depi bien lontan. Nou trouve kan Moiz pa la pandan 40 zour e 40 nwit, de fwa la, an de kou, Labib dir nou ki bann la toutswit fer enn vo dor. Ou trouve kouma dir enn lager ant Die e Die? Fo die. Kouma le vre Die pa la, sipoze dan lapersonn de Moiz, li ranplase par enn fo die. Ce matin, ce soir, pardon, mo pou montre ou sa lager permanan ant Die e Die. Mersi Zezi. Mersi Segner. Zordi, get ki'nn arive zordi. Mo dir sa plizier fwa, mo redir li ankor enn fwa se swar. Kan nou get lemond kot inn arive zordi, Die inn abat tou bann die. Tou bann die inn abat. Travay nepli travay. Le die de larzan, lekours pou al gagn larzan, inn fini, inn abat. Larzan enn die sa. Larzan kareman enn die sa. Bann dimoun ki ena enn craze pou lager, pou gagn much and much and much and much a limem. Die inn abat sa. Bann bar, restoran, bann lager. Lasiri, et cetera, ti pe lager. Lager arete, tou dimoun konfine. Koumadir Bondie met KO tou bann bondie la. La, mo ena linpresion Bondie met KO tou bann die. Die inn met KO tou bann die. Mo pou pran de trwa lexanp konsernan lorgey. Montre kouma Bondie abat sa. E si zordi lorgey enn die dan ou leker, ou'nn reisi, plizoumwin, si ou, mo pran lexanp, si ou enn kikenn ki dan le minister, e ou'nn tre reisi dan le minister, finn ena bann zoli fri, beware lorgey. Beware lorgey, parski lorgey li enn die sa. E Die pou abat li. Mo pran lexanp. Dan lavi Ezekias, dan lavi Ezekias, apre avwar li'nn malad, Die inn geri li, et cetera, Labib dir nou koumsa ki enn bann anbasader babilonien vinn rann li enn vizit. E vwala seki Ezekias fer. Trouve? Dan top de so lorgey la, li o top de so lorgey, li montre bann la tou so rises dan so lakaz. Tou seki li ena, tou seki li ena, li montre bann anbasader babilonien. Kan bann la inn ale, Ezai inn vini. Li dir li, ki sa bann kikenn la sa? Li rakont li, se bann Babilonien, et cetera. Se bann dimoun sorti tre, tre lwin. Pardon. Li dir li, be ki zot inn trouve dan lakaz? Li dir li tou. Zot inn trouv zis tou. Tou, mo'nn montre zot. Zot trouve ki'nn arive la? Kifer li fer sa? Li fer sa akoz so lorgey. Li'nn fer sa parski li orgeye li. Li'nn gagn lagras de Die pou ena tou se soz, mintnan lorgey inn pran plas. E lorgey inn vinn enn die. Kone ki Ezai dir li? Sa bann dimoun ki'nn vini la, bann Babilonien la, pli tar zot pou pran tou zanfan, zot pou amenn dan Babilonn, zot pou fer esklav, enn ta zistwar pou arive, zot pou rwinn twa, zot pou pran tou seki zot inn trouve la la. Mo frer, mo ser, ki mo pe anvi montre ou la? Lorgey, se enn die sa. Right? E di moman ena sa die la, Die pou abat li. Vwala seki abat sa. Li abat sa direkteman. Li dir, vwala. Selman diran so lavi, li pou korek. Me so bann zanfan pou al esklav an Babilonn. Mo pran enn deziem ka. Mo ena boukou kiksoz a dir se swar. Esperon ki mo fini dan 1 er d'tan. Gloire à Dieu. Mo ti pe koz lerwa Asirus ladernie fwa. Sa lerwa la si parey. Sa lerwa la si parey. Labib dir nou, li pran 6 mwa. Ekout sa la, 180 zour, 6 mwa. Pou montre so bann dibien a bann dimoun, a bann kikenn ki presi, hein, bann kikenn presi. Mo aprann dan bann zistwar. Kifer li fer sa? So lorgey. Wi, li orgeye. Mo montre osi zordi lorgey gagn ou leker. Ou reisi, pe inport dan lavi. Zour lorgey gagn ou leker, Die pou abat sa. Die pe abat bann die. Mo trouve dan lemond zordi, Die inn abat tou die. Tou, tou, tou die. Inn abat zordi. Mersi Zezi. E ki arive o krwa, zisteman, kan li fini montre tou so bann dibien pandan 6 mwa, li fer elor de so bann dibien dan so lorgey, so fwaye kase. Dan so prezantasion, li anvi prezant osi Vasti, sa fam ki enn tre bel fam. Li anvi montre sa a so bann konvie. Zis apre ki arive, so fwaye kase. Li perdi so bonn fam. On ne sait pas konbien li ti kontan Vasti, hein. Li ti ena lapenn pou Vasti. Labib dir nou, kan nou lir lerwa Asieris, ti ena lapenn pou Vasti. Me Die inn abat sa, lorgey. Mo vinn avek Erod. Erod, mem zafer. Mem zafer. Zour so laniverser, so tifi tap enn zoli danse, li promet lamwatie so rwayom, mo krwar li ti bien sou sa zour la. Zis apre, li vinn enn mertrie. So gran lorgey sa, li vinn enn mertrie. Ou kone, dormi ek enn konsians mertrie, se pa enn lavi fasil sa, hein. Mo demann mwa kouma Erod ti dormi apre. Right? O bout so lavi, pli tar, zisteman, bann dimoun pou apel li enn die. Lavwa d'enn die. Mo al inpe vit lor la parski mo ena lezot zafer a dir. Lavwa d'enn die. E li mor, tonbe, bann ver, bann moutouk manz li. Ou trouve, ena enn lager zordi, se Die pou detrir tou bann die. Fer atansion a ninport ki kav vinn enn die dan ou lavi. Right? Si ou enn santer, ou ena enn bon lavwa, ou pe sant pou Lesegner, se bon. Me fo pa pli tar, hein, ou gonfle avek sa, ou ena enn zoli lavwa, tou dimoun fer ou eloz de sa. Si ou enn bon preacher, dimoun fer ou eloz de bon preaching. Non. Pa les nanye vinn enn die dan ou leker. Pa les nanye vinn enn die dan ou leker. Trouve? Parski Die pou abat li. Ou trouv lerwa David fer mem betiz. Fer mem betiz. Li vinn lerwa, tou bon, et cetera, pa ki bon kiksoz so lavi. Se enn bon lerwa. Me enn zour, li anvi kont lepep. Li anvi kone komie dimoun dan so popilasion ena. Komie zenn, komie zanfan, komie vie. Li anvi konte. E Zoab inn santi se enn pese sa. Zoab dir li, bos, pa konte, pa fer sa erer la. Ou le krwar li persiste, li konte? Ki'nn arive ou krwar? Li dan top so lorgey. Bon, li imin, mo konpran, li imin. Trouve? Si li fayir, se pou montre nou ki nou imin, nou osi nou kav fayir. Me zordi, se enn mizangard mo anvi montre ou. Pa les nanye vinn enn die. Mo pe koz enn die dan le sans de enn peti d. Enn peti d, god and goddess, kouma nou dir. Non, fode pa. Wi. E ki ariv David lerla? Lapes. Li pey enn konsekans grav, lapes. Lapes. E Zoab inn bien dir li, bos, pa fer sa, bos. Non, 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 misie lerwa, li lerwa, li fer seki li anvi. Non, to ena enn limit kanmem. Li tom dan lorgey. Trouve? Mersi Zezi. Mintnan, nou tou konn Sodom e Gomor. Sodom e Gomor, nou konn lepese, lomosexualite, et cetera. Me ofet, non. Ofet, rasinn, se zisteman lorgey. Mo lir Ezekiel 16 avek nou. Ezekiel 16, dir mwa tre bien, Ezekiel 16, Ezekiel. Je me trouve, Ezekiel 16. Regarde ce qu'il dit, verset 49. Voici quel a été le crime de Sodome, ta sœur. Elle avait de l'orgueil, elle vivait dans l'abondance. Voilà pou, vous trouvez, lorgey, li vini akoz enn rezon. Vous trouvez? Si ou enn dimoun reisi dan lavi, akoz sa reisit la, ou kav gagn tom dan lorgey. Si ou enn dimoun ena boukou de rises, akoz ou rises, ou tom dan lorgey. Si ou enn dimoun elokan, kouma nou dir, akoz ou elokans, ou tom dan lorgey. Ena enn rezon, li dir koumsa, zot ti dan labondans e dan enn insifizan sekirite. Elle et ses filles, et cetera, et cetera. Se lorgey, le péché de Sodome et Gomorrhe, se lorgey. Apre, la vinn zisteman le péché de la sexualité kanmem. Donk, ena Pol dir enn zafer extraordiner. Pou prezerv mwa de lorgey. Akoz de lexselans de se revelasion. Trouve? Bizin ena enn rezon pou vinn dan lorgey. E once ou rant dan lorgey ki arive, se enn die sa. Lorgey se enn die. E Die, letan li dir dan Lexod, ki to pena enn lot Bondie devan mo fas. Premie verse, verse 3. Premie komannman li done. Ki to pena enn lot Bondie devan mo fas. Kan mo dir sa, mo santi lapenn de Die. Se seki depi lanwit de tan, mem avan lezom kree dan lesiel, li trouv Satan rebele pou vinn enn die, mem dan sa nivo la. Sa fer lapenn. Zordi, premie komannman li donn bann la, dan sa 10 komannman la, li dir bann la, to pena enn lot Bondie devan mo fas. An dot mo, mo pou fight sa, mwa. E Die pe fight sa bann bondie la. Zordi, nou trouve, pardon, mwa, mo fek dir, lemond, tou bann die inn abat. Tou bann die inn abat. Mersi Segner. Pol dir pou prezerv mwa de lorgey, akoz de lexselans de sa bann revelasion. Li ena boukou de revelasion, kouma nou konn lapot Pol. Li dir, Die pou prezerv mwa de lorgey. Zot kone ki li dir, mo pa pe rant dan laswit. Mersi Zezi. Zot kone Lisifer, mo demann mwa ki li panse, hein. Li anvi lev so zetwal lao zetwal Bondie. Sa se enn lot zistwar ki enn zour mo kapav rakont ou. Me la, mo pena letan pou sa. Li anvi lev so zetwal lao zetwal Bondie. Li anvi plis ki Bondie. Li anvi vinn enn die, kanmem. E li reisi, hein. Bann zom inn fer li vinn enn die. Die, kouma mo ti dir lafwa dernier, mo pa kone kouma mo dir sa. E Die pa'nn kre Satan. Non, Die inn kre Lisifer. Lisifer ek so lorgey, li devenir Satan. Me Die pa'nn kre Satan. Wi. Mersi Zezi. Ena sa zistwar deryer rido la. Deryer rido. Devan rido, enn lasenn ki pe pase, deryer rido, enn lot zistwar ki pe pase. Right? Kouma mo pran le ka de Job. Devan, se lamizer de Job, me deryer, se Die avek lediab ki dan enn challenge, kouma nou kone. Trouve? Deryer lorgey de sa bann rwa, lerwa ki mo montre ou la, zisteman, devan lasenn, zot pe montre bann kiksoz, me deryer, se zot lorgey. Amalek, parey. Kan Moiz pe lager Amalek, Zozie, pardon, nou trouv Moiz, Ur e Aaron, deryer rido, pe fer enn lot travay. Trouve? Fer enn lot travay. Zot dan lapriyer kanmem. Bon. La, mo pe met enn lide an avan, de le depar ki mo'nn koumanse, pou dir ki Die pe lager kont bann die. Le gran Die avek enn gro D kapital, pe lager kont bann die ki bann peti let. De peti let. Zot pe konpran kot mo pe anvi vini. Tou seki kapav vinn enn die dan ou lavi. Ou bote kapav vinn enn die. A wi. Ou bote kapav vinn enn die. Ninport kwa kapav vinn enn die dan ou lavi. Mersi Zezi. Mersi Segner. Il faut voir cela. Mintnan, enn kiksoz ki pou interes nou se swar, se pou dir le kor de sa mesaz la limem. Mo pou al enpe boukou pli profon. E kan mo trouv Die, Leternel Die, li anvway Moiz pou al negosie avek Faraon laliberasion de zanfan de Die. La, mo trouv mwa dan Lexod, la, right? Trouv mwa dan Lexod. Mintnan, sa negosiasion la, li paret enpe drol. Mo explik mwa klerman ki mo pe dir par drol. D'enn kote, Bondie pe andirsi leker Faraon. D'enn kote, Bondie pe andirsi leker Faraon. Mersi a Paster James ki la, prezan. Welcome, brother. Voilà, de frer, voilà, le Paster James. Ok. E, wi. D'enn kote, li andirsi leker Faraon. E de lot kote, li fer Moiz negosie. A enn moman done, mo dir, Segner, me ki zwe to pe zwe la? Ki zwe to pe zwe la? Enn kote, to andirsi leker Faraon, lot kote, to avoy Moiz negosie. Be, mo pa telman konpran. Lerla, mo fer ou konpran sa. Se Zezi Kris ki pou al fer mwa konpran sa. Zezi Kris pou dir enn fraz ki pou al fer mwa konpran ki pe pase vremem. Zame mo ti konpran sa, mwa. Mo fek konpran sa, hein, akoz sa mo partaz sa. Matie 12, Zezi Kris dir koumsa, kouma to kapav pran dibien enn om for, si to pa liye lom for la avan? Aha. Dabor to bizin liye lom for la, Lerla to pran so bann depouy, so bann dibien, kouma Matie 12, 29 dir, 12, 29. E la, mo al konpran ki Die, li bizin fight bann bondie de Lezip. Mo ti dir enn zafer lafwa dernie ki sa 10 ple ki li avoye la, ki Die fer la, se 10 die Lezip sa. Se 10 die Lezip. E la, mo al konpran kifer Bondie andirsi leker Faraon, e de lot kote, Moiz kontign negosie. Mo dir, kel ze to pe zwe la, Segner? Pa telman konpran. Me Zezi Kris ouver mo lintelizans, mo konpran ki Die pe bizin fight sa bann die la. Kouma mo koumans o depar pou dir, Die pe fight bann die, bann fo die. E Die bizin fight sa bann fo die la. Se seki mo konpran. E la, mo konpran ki wi, li bizin fight. Zot trouve ki dernie Bondie li pou fight, alor se Faraon. Mo vinn ek sa enn par enn la. Dernie Bondie li pou fight, alor se Faraon, Faraon li mem Die. Mo vinn ek sa enn par enn. Alor, vwala rezon ki fer Bondie, d'enn kote, li andirsi leker Faraon, e lot kote, li avoy Moiz negosie. Ki zwe li pe zwe? Sinp. Zezi Kris ekler sa. Li dir koumsa, to bizin liye lom for. Donk, Die ena afer ek sa bann die la mintnan. Sa 10 die Lezip la, li ena afer ek sa 10 die Lezip la. Kan li fini vink zot, ki pou arive lerla? Zezi Kris dir, to kapav pran so bann depouy, ler li pou liber lepep. Ler lepep pou libere. Vwala enn tipe se swar ki mo pe anvi explike. Sa 10 die Lezip la. Mo'nn koumanse par dir, Die dir koumsa, to pa pou ena lot Bondie devan mo fas. Mo montre ki Bondie dan lapenn. E tou seki eriz kouma enn Bondie, li pou fight. E vwala li fight sa 10 die Lezip la. Nou pran lapremier die Lezip. Mo ena preske 1 er letan devan mwa, mo pou sey rant dan sa fourset letan la. Kwaki li tre boukou a dir. Premie Bondie, se delo. Delo pou vinn disan. Mintnan, sa se enn long zistwar ki petet mo pa kapav tou dir, parski mo bizin ekout boukou letan. Tou le gramatin, Faraon kot delo, kot le Nil, the Nile, kot le Nil. Delo. Sa enn die pou li sa. Mintnan, mo fer enn ti zistwar konsernan le Nil. Donk, le Nil, li pa koumans dan Lezip sa, li koumans dan Louganda. Mo pou dir enn tipe pli anba mem, dan le Burundi. Bann larivier de Burundi ranpli le lak Victoria dan Louganda. E de Louganda koul set flev alan ziska Lezip. Me dan tou sa teritwar li pase la, mo pa'nn trouv okenn pep ki fer li vinn enn die. Me o final, kan li pas dan Lezip, pou Lezip, li enn die. Sa flev, the Nile, le Nil, li enn die pou Lezip. Tou le matin, Faraon la, an adorasion a delo. An adorasion a delo. E zot mem dir ki the bank of the Nile, les rebords du Nil, se the pli gran fertile land ki ena, pli du mond, later le pli fertil du mond. Mintnan, Die, premie zafer li fer, li ena afer ek sa die la, la, sa die delo la, la. E li tourn sa an disan. Mintnan, la pa zis sa flev la vinn disan. Tou delo ki existe dan Lezip, ki li dan enn boutey delo la, ki li dan enn basin delo la, tou delo vinn disan. Get ki Bondie pe fer. Li pe montre ki mwa se le Die. Fo die, mo abat li. E Faraon pena metriz pou sanz sa. Se nek Moiz tousel kapav sanz sa. E trouve ki arive la, Die pe abat sa die la. Sa die ki apel delo la, le Nil. Li pou vinn interesan tipe pli tar kan mo kontign avek bann lezot die. Donk, mo anvi fer enn ti rekap pou dir ki mo pe gete se swar, se Die ki abat bann die, bann fo die. E bann fo die, se pa zis bann fo die ki tradisionel ki nou kone, me tou seki de ou kapav fer vinn enn die. Ou loto, ou lakaz, ou bote, ou lintelizans, ou bann sertifika ki ou ena, li kapav vinn enn die pou ou sa. E krwar mwa, Bondie pou abat sa. Bondie pou abat sa. Mersi Segner. Regard sa mintnan. Mersi Zezi. Mo vinn ek deziem die ki Bondie abat dan Lezip. Sa die la, ena enn nom sa, zot apel sa Heket, H-E-K-E-T. Se kwa Heket? Bann Ezipsien ena enn die ki apel Heket, e se le die de la fertilite, sa. Se le die de la fertilite. Zot kone, zot worship sa, le die de la fertilite. Mo pa pou rant dan bann detay, me li bien profon, sa. Me sa die de fertilite la, li ti ena enn latet de krapo, enn latet de grenouy. La, mo dir, la, mo al konpran. Lerla sa deziem ple la, pardon, Die fer krapo, grenouy, kouma nou apel sa, dan partou, partou. Kan mo dir partou, se partou. Lor lili bann Ezipsien, lor zot lekor, partou, partou, lakwizinn, e partou, partou, krapo, krapo, krapo. Enn move nwizans, sa. Li vre ki bann mazisien osi inn fer parey. Me la partikilarite, se ki Moiz pou kapav tir tou. Bann la pa pou kapav fer nanye, zot. Zot pa pou kapav tir sa. Letan Die fer sa zistwar krapo la anvayir Lezip net, li pe fight sa Die la. E taler la, mo dir, si zot pe pran mwa an kour la, mintnan, seki pe zwenn nou mintnan, e poukwa Die abat sa 10 die Lezip la, mo lor deziem la, se parski Zezi Kris dir, pou to kapav pran depouy de lom for, to bizin liye lom for avan. Die bizin liye lom for avan. Li bizin liye sa bann die Lezip la avan, pou li kapav liber so pep de lesklavaz. Enpe sa inn arive. Bon. Bon, se mo lopinion, se mo revelasion. Se mo revelasion, hein. Mo abitie dir sa. Mersi Zezi. Me a se moman la, Faraon paret inpe dakor, li dir, "Ok, ok, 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 ale, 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 ale." Non, se enn piez, li pa pou dir ale vremem la, li. Mo krwar li inpresione, parski kan Moiz inn fer aret, zisteman, bann grenouy, etan ramas tou sa zete, be, pei la inn infekte, hein. Mazinn ou, sa kantite krapo inn gagne la, pa kone konbien, me pei la inn infekte. Faraon inn sekwe la. Sekwe inpe. E me, li dir, "Bon, kapav ale." Me apre, li pou retrakte. Zis apre, li pou retrakte. Mersi Zezi. E la, apre, ena enn trwaziem ple. Ena 10, mo vini tou le 10 enn par enn la. Ena enn trwaziem ple ki pou vini. Trwaziem ple la, ofet, se vremem le die de later. Sa apel sa Geb. G-E-B. Se le die de later. Zot kone later et venere. Bizar, hein, later et venere. Mo pa kone zot konn enn tipe dan Lamerik Latin. Kwa, le Perou, la Bolivi, bann trik koumsa. Bann apel sa Pachamama. Zot apel sa Pachamama. Mama later. E zot ena enn kilt a later, hein, zot ena enn kilt a later. Zot ena bann fet pou later. Zot konn enn tipe listwar de Lamerik Latin. Se te pa zis bann Ezipsien ki ador later. Non. Ziska zordi, dimoun ankor ador Pachamama. Ay. Seki dan la Bolivi, petet pe get mwa, pou konpran ki mo pe dir. Mersi Zezi. E Die pou abat sa Die la mintnan. Die, notre Dieu, Leternel Die pou abat sa Die la, sa Die de later la. Get ki li fer. Li dir Moiz, "Mintnan to pran lapousier e to anvoy anler, sa pou vinn lipou." Lice an angle. Vinn lipou. Regard sa mintnan. Mintnan la, bann mazisien fer. Nou remarke zot fer. Zot dir a Faraon, dayer, pardon, lipou ti lor zot si. E zot dir a Faraon, "Sa la pa pou kapav fer, sa la pa pou kapav kopie. Sa la ledwa Bondie." Nou poz mwa lakestion, ki inn arive vremem la? Die pe abat sa Die ki nou apel Die de later. Li pran lapousier later. E li fer lipou avek sa. Mintnan, kifer bann la pa kapav fer sa? Mo panse ena boukou rezon. Right? Die pe abat sa, zisteman, sa Die ki apel Die later la. Ki bann, kouma mo dir, bann Perivien apel sa Pachamama. Enn adorasion a later. To trouve, Die pe abat enn trwaziem Bondie la. Le Die Lezip, dan sa trwaziem ple la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mintnan, ena enn lot die ki apel Khepri, K-H-E-P-R-I. E Li ena enn latet de mous. Sa die ezipsien la ki apel Kepri la, li ena enn latet de mous. Prosin ple, se sera bann mous ki pou anvayir Lezip. Mersi Zezi. Pou bann mous ki pou anvayir Lezip, e an grann kantite, an grann kantite. Seki arive, se ki la Moiz, la, pardon, Faraon pou retourn de so desizion, pou dir, "Non, zot kapav ale, me pa al lwin." Zot, kan zot lir listwar, zot trouve, li dir, "Be ale, ok, sa va, me pa al lwin." Li inpe bouziye avek sa la. Me remarke ki Bondie pe fer. Notre Dieu pe kontign bat, abat bann die, abat bann die de Lezip. Dan sakenn sa bann ple la. Letan sa bann mous la inn anvayir pei, e mo dir ki sa die la apel Kepri, e so latet enn latet de mous, enn latet de mous, Die pe fight sa die la. Trouve? Mo retourn avek Exode 20, 3 ki mo'nn lir. To pa pou ena lot Bondie devan mo fas. Lager, depi sa verse la existe, inn anklanse kont bann fo die. Notre Dieu pou konbat tou bann fo die. E mo retourn pou dir sa mem zafer ki mo'nn dir taler la. Zordi tou bann fo die inn anba lao. Wi. Le die de larzan, personn pa travay. Le die de lindistri fim, bon e pa bon, abat. Night club, abat. Tou bwat. Mezon de jeu, abat. Tou abat. Die raz tou bann die. Tre, tre, tre interesan. Mersi Zezi. Le sinkiem, mo krwar mo lor sinkiem la, vwala. Katriem, se le die de mous, e ki Die inn abat. Le sinkiem, se enn die de Ezipsien ki apel le die de lamour. Li, sa die de lamour la, li, li ti ena enn latet de vas. Bizar, hein? Li ti ena enn latet de vas. Mintnan, kouma Bondie pou abat set tet de vas, set die de Hathor, HATHOR, tou livestock, tou septel, tou troupo, tou troupo de bann Ezipsien, zot tou mor. Mersi Segner. Detrir tou. Tou bann troup, tou zanimo, tou zanimo mor. Enn bel konsekans sa. Tou zanimo mor. Mo ankor rapel a Moris, resaman ti ena lafiev porsinn. Mo ti ankor travay o minister, sete lane, mo bliye ki lane sa, de trwa zan de sela, lafiev porsinn. La ti abat tou bann por, tou bann por dan Moris, dan Moris. Mo imazinn mwa kan Bondie abat tou bann septel, tou bann livestock. Li abat le die Hathor, le die ki ena latet de vas, le die d'amour, le die de lamour ki bann Ezipsien ti ena kom die. Mersi Segner. Die pe abat bann die, pe abat bann die. Mo frer, mo ser, napa les nanye vinn enn die dan ou lavi. Si ou ena enn minister ki reisi, ou ena enn minister kot lagerizon e manifeste, donn glwar Bondie. Pa koumans tap tanbour, se ou, se mwa. Non. Sa pou vinn enn die pou ou. Lorgey pou vinn enn die. E Die pou abat sa die la. Die pou abat tou bann fo die. Die, li ena enn egrisman kont bann die. Li ena enn egrisman kont bann die. Dayer, Lisifer limem, inn et presipite. Trouve ki Bondie pa satisfe. Inn presipite lor later. Right? Inn zet li lor later, si mo kapav dir dan langaz kreol. Trouve? La mo lor sinkiem die. Ena 10 die Lezip ki Bondie inn abat. Mo pou al ziska le 10em la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Zezi. E le siziem, se Isis, Isis, peu importe, IS, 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 Isis. Se enn die de lamedsinn. Etranzman, etranzman kouma tou ki bann Ezipsien, zot ti ena enn die de lamedsinn. Lamedsinn e lape. Lamedsinn e lape, zot ti ena enn venerasion pou sa, zot ti ena enn die spesialman, presizeman ki ti apel Isis, die de lamedsinn. Enn goddess, kouma nou dir. Alor Moiz ki fer, li pran inpe lasann, li avoy dan ler, tou dimoun gagn ilser. Tou dimoun gagn ilser, gagn ple, bann ple. Kitane, kouma nou dir, bann ple. Tou dimoun gagn ilser, tou dimoun malad. E zoli, hein? Zoli, Bondie pe bat enn die la. Ki die li pe bat? Die de lamedsinn, Isis, Isis. Li pe bat sa die la, li. Kifer Die pe bat sa bann die Lezip la, la? Zezi Kris dir bien, bizin liye lom for. Lerla to distribie so bann depouy. Kouma pou liber bann Zwif la? Bizin bat sa bann die la avan. Mo'nn poz kestion, Segner, ki zwe to pe zwe la? To andirsi leker Faraon, epi to avoy Moiz negosie. La, mo al konpran. La, mo al konpran sa ti zwe la. Non, Die dir mwa, Gora, pa enn zwe sa. Pou bizin bat sa bann die la. E la, mo pou liber lepep. Ou trouve? Tou dimoun gagn ilser. Mintnan, mo pa pe bros enn tablo, kouma ou trouve, inn ariv mwin 20 la. Mo pa pe bros enn tablo kantite mizer sa ti ete sa zour la. Tou dimoun gagn ilser. Bann mazisien la osi gagn ilser, hein. Bann mazisien la osi pa kapav vinn divan Faraon la. Zot bizin konfine. Zot bizin konfine la. Pardon. Die pou abat tou bann die. Pran gard, ou fer enn kiksoz vinn die dan ou lavi. Ou loto vinn die, se danzere. Wi, mo pou dir sa plizier repriz. Parski ou pa reflesi. Non, ou pa reflesi. Right? Dimoun ador ou akoz tel zafer, non, me la, ou vinn enn die ou mem. Non, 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 non. Culte de la personnalité, enn problem sa. Bon, sa se enn lot zistwar, enn lot zour. Mo ariv ek setiem la, setiem la. E setiem la, se enn die ki apel Nut, N-U-T, N-U-T. Se enn die ki apel sa die du ciel, goddess of the sky. Mo pa kone kouma zot ti vini sa, mwa, hein, mo pa kone. E mo'nn fer bann ti resers, mo'nn trouve ki li apel Nut, e sete le dieu du ciel, the goddess of the sky. Get kouma Bondie pou abat sa. Lesiel pou fer plevwar lagrel ek dife. Mintnan, mo krwar nou, Morisien, nou trouve kelke tan de sela, lagrel se kwa? Mo'nn trouv lagrel tonbe dan bann sertin pei la resaman. Tou bann parbriz loto fann. Bann loto, fode gete kouma sa inn vini, papa. Lagrel. Ou fer mwa enn vizion kouma sa ti ete alepok la. Lagrel e plis dife. Wi. Alor, to dir mwa Bondie sky, Bondie lesiel. Atann, atann, tu vas voir. Atann, tu vas voir. Die fer vinn du siel enn lapli de lagrel e dife. Mo pa kapav imazinn mwa ki mizer zot inn pase sa letan la. Die pe abat sa die la. Kan mo dir Die e die, zot pa trouve ki, petet zot kapav fer enn konfizion, mo pe koz le Die ki ena enn D kapital, notre Dieu, e le ti die ki ena enn tipti d. Sak fwa mo met le Die la an segon, se sa fo Die la ki mo pe koze. Right? Merci Jésus. Ne sois pas confus quand même. Die, li abat sa die ki apel Nut, N-U-T. Le Dieu du ciel, the goddess of the sky. Lagrel ek zisteman dife tonbe du siel. E Labib dir mwa ki sa ki etonan, ki dan sa ka la, sertin Ezipsien, zot inn koumans krwar do, la, zot inn koumans krwar, koumans gagn per, zot inn kasiet zot bann belongings, zot bann posesion. Kan sa lagrel la koumans tonbe, dife koumans tonbe, sertin Ezipsien inn kasiet zot bann posesion. Zot inn koumans krwar. Zot bann food, manze. Ou imazinn ou pena manze, ki Moris nou trouv sa la, la. La nou pe trouv sa la, kan Bondie inn abat bann die. Trouve? Mo pa pe pena, mo ti kapav rant bien lontan, lontan dan sa bann zistwar la. E ti pou kout mwa boukou plis ki 1 er d'tan kanmem. Trouve, mo pran 45 minit la. Mo pou esey al vit parski mo ena de trwa ankor. Ena 10 die Lezip. La, mo lor witiem, mo pe vini, witiem. Mo fer setiem. Setiem, se le Dieu du ciel, goddess of the sky. E nou trouv lagrel ek lefe, Die detrir sa die du ciel la. Mersi Zezi. Mersi Zezi. E bann Ezipsien ti ena enn lot die ki apel Seth, S-E-T-H. Sete enn die de tanpet. Sete enn die de tanpet. Kouma sete enn die pou le tanpet? Mintnan, regard sa. De sa, kouma Bondie abat sa? Bondie anvway bann sotrel. Oh mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Die anvway bann sotrel di siel. Bann tanpet, mo kapav dir bann tanpet de sotrel. Mo pa kone zot fek get sa resaman, ti ena sa, mo krwar, an Ouganda. Se bann tanpet. Zot ena enn die ki apel storm, mo donn enn storm. Mo donn enn storm de sotrel. Zot rakonte, anfin, listwar rakonte, kan ou gagn tanpet de sotrel, dan 5 minit, zot devor par ektar, par ektar, pa arpan mem, hein, ektar, prodwi agrikol, li dible, li may, li whatever. Dan 5 minit, kan ou gagn tanpet de sotrel, zot detrir ou prodiksion par ektar. E la, ena sa an Ouganda, mo trouve. Aktielman, li an Ouganda. To ena enn die ki apel die de storm, de tanpet. Atann, mo donn enn tanpet. Enn tanpet de sotrel. Notre Dieu est Dieu. Li pa kontan bann fo die. Li pou fight bann fo die. Li pou fight bann fo die. Napa les nanye rant dan leker kouma enn die. Ou larzan, ou kas, ou labiyman. Dimoun kapav vann tou, hein. E linz pran bien lor twa. Enn moman done, to vinn to idol to mem. Fais attention de cela. Sa pou vinn enn die to lavi. Trouve? Frer, mo ser, Die pe abat sa 10 die, 10 die Lezip. Mo ti dir, mo pou explik sa 10 die Lezip la, mo pe fer li zordi. Mo ariv ek neviem die. Mo deza mwin 15 la. Mo ena ankor 5 minit, dizon, 5 a 10 minit. Mo ariv avek le neuvième plaie ki Lezip inn kone. Right? Zot ti ena enn die ki apel Ra, R-A. Bann Ezipsien ti ena enn die ki apel Ra. Lot zour, mo tann enn paster pe explike kouma le die Ra, li bien related to Kundalini. Sa se enn lot zistwar, enn lot zour mo kapav explike. Mo ekout le paster ki rakont sa, mo aprann sa de li. E le die Ra, R-A, se the sun god, le dieu du soleil. Bann Ezipsien ti ena enn die, sun god, le dieu du soleil, ki apel Ra. Mersi Zezi. Regard seki Bondie fer. Mo frer, mo ser, notre Dieu, c'est Dieu. E li pou abat tou die ki ena, tou fo die ki ena. Labib dir nou 3 zour, complete darkness, konplet nwarte. Seki mo pa kapav explike ladan, se ki kan mo lir, mo trouv enn zafer ki inpe drol. Li dir nwar ti vinn palpab. Bizar, hein? Nwar, nwar, darkness. Nwar, ou pa kapav touse sa, ou pa kapav touse nwar. Li dir nwar ti vinn palpab, ou ti kapav tous nwar. Kalite nwar sa? Kalite nwar sa? Ah bon, to ena enn die sun god. To ena enn die ki apel soley, lekleraz. Atann, mo montre twa. Atann, mo pou abat li pou twa. 3 zour de darkness. E enn darkness ki epe. Mo pe san pas letan, mo pa pe rant dan bann detay. An sakenn sa bann bondie la, mo kapav fer 1 erdtan. An sakenn sa bann bondie la. Me mo pe zis al rapidman lor la. Mersi Segner. An sakenn sa bann bondie la, mo kapav fer 1 erdtan. Mersi Segner. Le dieu Ra, sun god. Mersi Zezi. La mo lor neviem bondie Lezip ki Die, Leternel Die pe abat. Mo lor neviem la. Si mo bizin fer enn rekap, taler mo fer. Pou seki pe zwenn nou enn tipe pli tar. Mintnan, ler sa neviem ple la tap Lezip, Faraon pik enn kriz. Swiv mwa bien. Faraon pik enn extra kriz. La, mo krwar, li gagn so dernie kriz ki li gagn la. So dernie kriz. Regard sa. Sa se so dernie kriz ki li pou gagn. Parski li pou gagn 10em ple la. Regard kouma sa 10em ple la vini. Faraon dir a Moiz, get sa mo enn zafer. Sot divan mo fas, ale. Sot divan mwa, ale. Letan sa neviem ple la inn frape, 3 zour teneb, darkness. Li dir a Moiz, sot divan mwa, ale. Zour to reparet divan mwa. Zour to reparet divan mwa. Tann mwa bien ki mo dir twa, Moiz. Mo pou touy twa. Mo pou touy twa si to vinn divan mwa ankor. Ou kone ki arive la? Li fini deklar 10em la, 10em la, li mem ki deklar sa. 10em ple la, Limem ki deklar sa. Ou kone kifer li deklar sa? Parski Faraon, vwala, sa mo ti kontan explike. Faraon, limem, li enn die. Li enn die dan Lezip. Mo dir ou, li ena bann die delo. Mo fer enn ti rekap. Li ena bann die delo. Li ena bann die krapo. Li ena bann die later. Li ena bann die later. Li ena bann die mous, die mous. Right? Li ena bann le die damour. Right? Li ena bann siziem, le die Isis, lipou, et cetera. Setiem, li ena bann le die Net, kot lagrel, et cetera. Witiem, li ena bann, zisteman, le die de storm, de tanpet. Neviem, li ena bann le die soley. La, Moiz dir, la, Faraon dir, "Etone, si to vinn ankor devan mwa, mo touy twa." 10em la, se Faraon limem ki deklar sa, lamor. Lamor. Kifer? Mintnan, se enn die, die pou bat Faraon limem. Parski Faraon limem, li enn die. Dernie die ki abat, se Faraon limem. Lamor de tou bann zanfan premie-ne. Lamor de tou bann zanfan premie-ne. Aswar pase, midnight, right? Li pe fight Faraon limem. Die pe fight Faraon limem. Donk, mo frer, mo ser, mo dekrir sa 10 die Lezip ki Die inn fight, inn detrir. Ki Die inn detrir dan Lezip. E mo dir kifer li detrir sa, parski Moiz dir, Zezi Kris dir bien, to bizin detrir lom for pou to kapav liber so bann depouy. E Die inn abat sa 10 die Lezip la pou liber son pep de Lezip. Tre interesan, hein? Zordi, Covid-19, Covid-19, wi, vwala, ki linn fer? Linn abat tou bann die. Pa kone kan sa pou arete, mo pa kone. Pa kone. Partou close, partou close. Larzan, bann biznesmenn ti abitie fer gro, gro larzan, zot malad zordi la. Zot malad. Zot malad zordi la. Wi. Le die de larzan inn abat. Mersi Segner. Bann prezidan, bann dirizan, bann ruler of the world, they are sick, hein. Zot malad. Zot pa kone. Zot pa kone. Enn bon parti pe tom lor zenou pe priye la, hein. Bon parti pe tom lor zenou pe priye. Die pe abat bann die. Mersi Segner. Mersi Zezi. Bon, eski lavi pou retourn normal? Mo pa kone. Eski lavi pou retourn normal, pou repran so kour normal? Mo pa kone. Me mo ena enn ti linpresion, si li retourn normal, dimoun, seki pe pase la, pou enn zistwar, li pou dan loubliet net. Wi, li pou dan loubliet net, sa. Right? E mo pa krwar li, Bondie pou permet sa rant dan loubliet. Ki li pou fer, mo pa kone. Ki li pou fer, mo pa kone. Mo kontan sa zistwar ki enn zour mo'nn lir kelkepar dan 1 Samuel, ki dir koumsa, bannla pran lars de lalians, kit sa dan tanp de Dagon. Gramatin leve, Dagon la, so fas anba. Bann la ramas Dagon, remet dibout, landime zot vini, sa kou la Dagon vinn an morso. Dagon inn vinn an morso. Notre Dieu pou abat bann fo die. Pou abat. Mersi Zezi. Zot kone, frer e ser, tou kiksoz kapav gagn ou leker, fer ou gonfle ar lorgey. Tou kiksoz kapav met ou lor enn step, ou dir, zordi, mwa mem ki Die. Get mwa, mwa, mo ena enn bel konesans. Get mwa, mo ena enn bel minister. Mo pa kone kisannla, ki mo pe dir. Right? Get mwa, mo elokan lor prese. Mwa, mo elokan. Non. Fer atansion. Fer atansion. Zour mo retourn ek mo verse de baz, to napa pou ena enn lot die devan mo fas. E Die inn pase, linn tou detrir bann die. Zordi, napa les nanye lev kouma enn die dan ou leker. Non, napa les nanye lev kouma enn die dan ou leker. Trouve? Alor, seswar, vwala seki nou'nn gete. Vwala seki nou'nn gete. Li enn leson pou nou. Right? Enn leson pou nou. Mo pa tro kone kifer legliz inn ferme, sa mo pa kone. Li paret bizar ki vremem legliz inn ferme, nou nepli kapav zwenn. Mo pa kone. Me, dan enn fason, legliz, batiman inn ferme, me dimoun non. Parski remarke, mo zordi, mo se ou la. E taler mo pou trouve ki petet enn santenn personn pe ekoute. Donk, mo pe aport laparol de Die a enn santenn personn. Le travay de Die, li pe kontigne, li siprem, Die. Li siprem, li pe kontign travay la, li. Levanzil pe et prese, dan enn pli gran lesel ankor, hein. Parski mo pa tousel ki pe fer live. Ena enn bon santenn de milie de paster ki pe fer live. Frer, mo ser, les sa parol la ankouraz ou pou gard ou inb. Vwala mo lafin. Pou gard ou inb. Res inb. Die, li rezis aux orgueilleux, me li fer gras aux humbles. Napa les nanye vinn enn die dan ou lavi. Trouve? Zordi, larzan ki pou fer? Zordi, bann bel vwatir ki pou fer dan garaz la? Li dan garaz. Pa kone konbien tan li pou res ladan la. Trouve? Alor, vwala, seswar, mo frer, mo ser, ti ena sa lor mo leker pou partaz sa. Die pe lager kont bann die. Right? Kont bann god e godes, li pe lager kont sa. Sa lager la inn komanse depi bien lontan. Zour li met sa verse la, "Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face." Lager la inn komanse. Right? Lager la inn komans boukou pli avan ki sa, avan mem lom existe. Dan lesiel, Die inn presipit Lisifer. Li pa ti kre Satan, ti kre Lisifer. Zour Lisifer turn li to Satan, li pous li dan lesiel. Depi zordi, Die ankor pe lager bann die, bann fo die. Amen. Alor, mo dir ou orevwar e bon apeti si ou pe al manze. Mersi boukou.